Biz bu toprağı neden bekliyoruz? Adam kendi dedesini, babasını ihbar mı edecek? Şimdi şu kapıdan girecek. Biz böyle bir şey yokmuş, biz yanlış anlamışız diyecek, konuyu kapatacak. Yetti gari be oğlum ya. Sabahtan beri hep aynı lakırdı, hep aynı laf. Sen başka laf bilmez misin ha? Sen küçükken havale mi geçirdin? Mıngıldan tepesine mi düştün? La oğlum senin anangil ağzının orta yerine terlikle mi vurdu? Ne oldu sana bir de bana? Niye hep aynı lafları ediyorsun? Duymuyor musun sen bu kızı? Toprağı bekleyeceksin diyor, toprağı. Heh. Toprak geldi. Ne oldu? Ne dedi babanlar? İnkar ediyorlar. Ne dedim ben sana? Bu ailenin hepsi külliyen yalancı. Bu herif de dedesinin, babasının maşası. Olayı kapatmaya çalışıyor. Bana bak arkadaşım, bugün benim sabır göstereceğim gün değil. O yüzden ağzından çıkanlara dikkat et, hoş olmayacak. Tahir amcanın Fatma Ana'nın önünde beni mahcup etme. Sen de benim numaram var. Uygun bir vakitte ara, buluşur konuşuruz, olur mu arkadaşım? Sen nesin ya? Isparta kontu falan mısın? Toprak. Lütfen yapma, lütfen. Lütfen. Tahir amca, Gonca ile bir baş başa konuşabilir miyim? Tahir amca, sen izin versen de, vermesen de bu eli kanlı heriflerle, katillerle Gonca'nın görüşmesine izin vermeyeceğim. Kızımı savunmak sana mı düştü Arda? Ha? Burada ben varım oğlum. Eğer en küçük bir şüphe varsa ben o Halil'i de Rıfat'ı da bizzat gidip kendim ihbar ederim. Kızıma benim kimse dokunamaz, anladın mı? Hep laf Tahir amca. Bunların hepsi boş laf. Ya ikisi de çok iyi yalancı ya da gerçekten masumlar. Peki Havva, nasıl bu kadar emin olabiliyor? Nasıl bu kadar emin konuşabiliyor? İnan ben artık neye inanacağımı da bilmiyorum, ne düşüneceğimi de bilmiyorum. Ama ben bu işin peşini bırakmayacağım, sana söz veriyorum. Eğer onların suçlu olduğunu kanıtlayabilirsem ikisini de kendi ellerimle vereceğim polise. Zaten bu içimdeki şüpheyle ben artık onlarla aynı çatı altında yaşayamam ki. Aynı yerde de çalışamam. Zaten onlar da beni istemiyor. Bundan böyle Atabey değilim ben. Bundan böyle sadece Toprak benim adım. Sen de benim ailemsin. Gonca, gel birlikte başlayalım. Yepyeni bir hayat kuralım kendimize. Ben seninle birlikte her şeyi yeniden başlamaya hazırım. Yeter ki elin hep ellerimde olsun. O güzel ellerin kadar aydınlık olsun geleceğimiz. Avuçlarından yayılan mutluluk sarsın dört bir yanımıza. Uzaklaşalım bizi saran bu karanlıktan.